Iya mahoroan ni dokmu iban na roho to so. Roh kaya to sur rejenami neng marpanuk kudo. Iya au nga 34 tahun dang marnaro si Jabarhu. Buhar menomu rejenami. Si Jabarhu. Si Jabarhu. Ano si Jabarhu? Masuk tu rejenami tung naswarong do pero bawa menadani au. Nga hampir 34 di sana do. 34. Nasoro menadani au rejenami. Bamba jona hobar tu si rejenami. Dia masuk mo sa marhamulia mahake. Ido rejenami dainangi penga se holsoan. Ajiga doa mani mapahapu di beko. Sena dainangi tu rejenami. Naulit. Saban mak si pajuli loka ni. Di mate. Na uli rejenami. Bay mak pasate biamo na buratiar. Yang mana perhatian rejenami. Na buratiar dumang na belum niya po katon. Na perhatian do rejenami cuman agak bidang sawati. Na buratiar do ni mo matabuk-tabuk dok belum niya po ka na buri jabu mo ni ore beton. Pema rejenami kepepe. Di jadi piringan do pisoy. Tua habis so rejenami. Tasome si. Hole ning baru do mang ning mangajar. Rejenami. Belum niya po katon dang naburan. Ayadon. Om manero nagabiri alias jengkol. Bapak tu datang dang rose rokat dito din. Puasa rejenami. Pengangguran doh. Puasa pas rejenami. Pengangguran pedero kalet na pengangguran. Dulu juga rejom. Asa to rotor kamu ale nang peso ni tamay buba nate. Oke rejenami pangiruan di rejenami. Lagi jo sigareto tuyul. Nyo do mancis tuyul. Lagi jo. Kiberin ketau. Tabajo uga ni anak buruh. So, narong na bang puti. Bang merah. Tomat. Dek kasi mudur-udur. Di utanami ikan nasi do rejenami. Tong do mudur-uduron nang pikan nasi non. Tongom do rejenami. Tang bobe. Jengkol sitio suara. Cabe si rabu. Kojo garut tuyul. Itu ahai rejenami. Pabereng-bereng mak. Kojo garut tuyul. Garut. Garut. Gareja. Pasok na tarhato toro ako rejenami asing prasaku. Anong karton na? O maniro na jengkol sitio suara. Ay nyambung daw rejen kulturok ka rejenami. Bojo piring sada tuyul. Yung magarot tayo rejenami. Yung magping-ping rejenami. Tajong do ba? Nyo jengkolon. Iko na lang mo doon. Mula mangak ko. Sada si Manogot. Sada si Watari dah. Ulo rejenami. O tomat. Manabal mon. O si Manogot. O si Watari dah. Ulo rejenami. Bawang merah. Bawang putih. O manong sa balong mo. Da?
Ono Raja Nami. Ocha bena. Jadi on ikoramana bal do benomon. Oma badongan lidamu. Mulurang sayon. Orang tolor. Mungkin makan malam mau alang murah. Ono Raja Nami. Jadi syaratna. Yang boyo saya diro. Betul syaratna. Saguti Raja Nami. Ketejo. On na puranon. Nang pe bulung niya po katon. Mang na bulung niya, bulung pinasa daw. So bidang na. Baimon gurguri mo tudo pa paridia murah. Ono Raja Nami. Jadi kerode pe marsugot mangalak pulunganon. Erang sikok de beni so pulunganon. Ono Raja Nami. Botohora si bonomu marsugot Raja Nami. hutu namar tukot. Porngis nama tema gulang. Kebonomu resogoti. Tabanyo. Manuk kumaja Raja Nami. Sedih dulu sudah Raja Nami. Mulai urusanmu may kodakokmu deh. Saranay. Ate-ate ni rongit. Kau disodo. Bah, maraki hati dorongit. Sada hutu namar tukot. Porngis nama tema gulang. Ate-ate ni rongit. Kebonomu sudah marsugoti. Ono Raja Nami. Jadi opui sorangan di opui neng mak benubat tuh moloya sedoroham majalo ubat na sa opui tiur malakam jalo nang lupa oh mangalang jengkolon molo jengkolon omma penangkal ni jodom. Jadi mulai lakong non, lamdo marokakmu. Nih, waktu suruh Raja Nami. Asal patong Raja Nami dorokatmu. Oh itu ake. Ya Tuhan. Tong, una pula tawayan jengkolon. Nahuli Raja Nami. Oh itu nakaning ning pada rokakmu, apa ning pajonok ko ake. Ima Raja Nami. Belok kamu jengkolon na. Oh itu naning manangkal rokak na, pina baju di mana? Nah, dongan idak kumanongon. Jengkolon. Jadi, tuyul, las bojo, ay si tiyo. Raja Nami. Di dorokap Tuhan pas semua. Oh no. Nainom mapaninum ako. Ikaw Panginoon mo, Raja Nami. Ilo, sarap bibirhu na kanin. Unako na bibirmu tu bibirhu, iso mabati bibirmu. Pergi Raja Nami. Aupe. Diyope. Upasaha matuho pulungan. Ano nang lupa ho? Molong ay dapat to marsugot. Hutu na martukot. Porngis na mati magulang. Dohot ate-ate ni rongiti. Roma ho mo siya ito son. Asa tabayin. Buat muda. Oh Raja. Jalon. Sedih malian aku Raja Nami. Baka. Ay wa makin na pengangguran do. Dahil kudo. Mailaw. Baba maatur ma. Jadi ba. Raja Nami. Ako pa tuyul do. Gratis nimu. Balak horo utal di kanong. Gratis do nimu. Beda toko na rong. Sila ka coaching jual mama bayar.
do. Lem masan dia. Itu juga ada pukul. Lem ada. Masa hayu Raja Nami. Ayaro. Ay buku si sigaret tuh don. Beda penghinado deh memang. Sama Raja Nami. Tuk sama dengan Raja Nami. Pas Raja Nami. Pengangguran 20 tahun. Tuk tamat sekolah. Sino ko ay mamiringon. Tema. Sugot na buat pagurang dah. Alam mo na sugot. Pagiro ako to. Uli meron yung puwi. Oh, aram na pe. Raja Nami. Di jo ako ng Malawi. Nggak tuh Raja Nami. Asa wajo raw na. Opo nangon. Yang sumalod doon di bakyon. Di halak barak. Ikot talion doon. Jadi mah talion to. Bawangi Raja Nami. Oh, ni kopet ke om doon. Setiap malam minggu korongoda. Betul menus di sana Raja Nami. Daw. Dia, why? Kapag kamu setiap malam minggu norkorong do puiro. Asembarang jalo makin. Raja Nami. Ya belum masih nakanin. Raja Nami. Mas kau masak Raja Nami. Sendiri nakanin. San lapon ni itu orang. Ayo masak. Ah, si pamon. Molo ni kende pusia seraman nong bayi non. Mak. Ngabe. Jadi mak kende pusia seraman nong bayi ni om mak. Bawa di mak. Romo masuk ke pusia dah. Halo. Jadi soal ni mak. Saya tiur mak ro. Akak siro kak itu di mana dah. Halo Raja Nami. Lama jopung dah. Halo Raja Nami.